מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף י"ג עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אינעם פסוק שטייט וכיפר בעדו ובעד ביתו, די כהן גדול וואס גייט דא מאכן די עבודה, א חלק פון דעם לפני ולפנים, וכיפר בעדו ובעד ביתו. וואס מיינט ביתו? האט מען געזאגט דאס מיינט זיין פרוי. דאס הייסט די תורה וויל אונז זאגן, א כהן גדול וואס וויל מאכן א עבודה, ער מוז האבן א פרוי. יעצט לאמיר צוריק גיין צו די משנה, אין די משנה איז געשטאנען, אזוי ווי איך נעם דעם כהן גדול, איך לייג אים אריין פאר שבעת ימים, איך גרייט אים צו, נעם איך דא נאך א כהן א סגן כהן, איך גרייט אים אויך צו. קען זיין מיין כהן גדול וועט ווערן טמא, בלייב איך שטעקן אן א גארנישט. און איך ווייס דאך די גאנצע עבודה איז נאר כשר בכהן גדול. נעם איך א צווייטן, איך גרייט אים אויך צו, טאמער עפעס איז געשען מיט מיין כהן גדול, גייט ער מאכן די עבודה. איז די שאלה אין די משנה געווען, וואס איז מיטן בעד ביתו, די פרוי, גרייט איך דא אויך צו א צווייטע פרוי? די תורה זאגט מיר וכיפר בעדו ובעד ביתו, ער מוז האבן א פרוי, און אן דעם וועט ער נישט קענען מאכן די עבודה. איז אויב אזוי לכאורה, אזוי ווי דו גרייטסט צו א צווייטן כהן, גרייט צו א צווייטע פרוי. זאגן רבנן ניין, למיתה לא חיישינן, לטומאה, אוודאי דאס האב איך מורא, אבער זי זאל פונקט שטארבן יעצט יום כיפור, נע, אויף דעם לא חיישינן, איך האב נישט מורא דערפון, און פאר דעם א צווייטע פרוי דארף איך נישט צוגרייטן. זאגט רבי יהודה ניין וואס עפעס? אוודאי בין איך חושד למיתה, איך בין נישט חושד אז איך וועל דא צוגרייטן א צווייטע אפשר וועט זי שטארבן, און שפעטער נאך איינס ווייל אפשר וועט זי שטארבן, כאילו א ענדלעס געים, דאס האב איך נישט מורא, אבער אז איינער זאל קענען שטארבן, זאגט רבי יהודה יא, דאס איז יא א זאך וואס איך בין חושד, און איך גרייט אים טאקע צו נאך א פרוי. און די גמרא גייט פרובירט אויסצורעכענען ווי אזוי טו איך דאס. דאס הייסט אזוי, די תורה זאגט אונז וכיפר בעדו ובעד ביתו. ווען די תורה זאגט מיר ביתו, מיינט דאס אז זי מוז זיין דיין פרוי. ס'קען נישט סתם זיין א מיידל וואס ווארט דא, ס'קען נישט סתם זיין א מיידל וואס איז געווען קידושין, ס'מוז זיין נישואין, זיי מוזן זיין געהעריג חתונה געהאט כדת משה וישראל. דאס איז איין זאך. נאך א זאך זאגט מיר די תורה, ביתו, איין פרוי דארפסטו האבן, קענסט נישט האבן קיין צוויי פרויען. דאס הייסט כ'קען נישט צוזאם צוגרייטן נאך א מיידל וואס זי שטייט דא אויף stand by, און איך האב דא צוויי פרויען, מיין ערשטע פרוי, מיט יעצט נאך א מיידל, און איך האב צוויי פרויען. ווייל די תורה זאגט מיר ביתו, ביתו מיינט דו קענסט נאר האבן איין פרוי. איז די גמרא האט יעצט געזוכט פינף היכי תמצא'ס, ווי קען זיין אזא סארט פאל, אז איך האב מיין אייגענע פרוי, איך גרייט אים צו נאך א פרישע מיידל יעצט, וואס ער גייט חתונה האבן מיט זי, אבער דאך, טאמער עפעס געשעהט דא, צו גארנישט וועט געשעהן, בלייב איך אייביג מיט איין פרוי. איז די גמרא האט פארשטאנען די וועג וואס ער קען ארבעטן, איז אוודאי אז ער מוז חתונה האבן מיט די מיידל. דאס איז קלאר זיי האבן געהעריג חתונה געהאט. און וואס אויכעט, איך מוז איר געבן א גט, ווייל איך קען דאך נאר בלייבן מיט איין פרוי. איז ביז אהער האט די גמרא פרובירט צו זאגן, לאמיר געבן א גט פאר די נייע מיידל מיט וועם מ'האט יעצט חתונה געהאט, לאמיר זי געבן א גט, און מ'וועט מאכן א תנאי אין דעם גט, מ'וועט פרובירן אזוי, מ'וועט פרובירן אזוי, כמה היכי תמצא'ס ווי די גמרא האט געזוכט. די פראבלעם איז געווען יעדעס מאל מ'איז אנגעקומען, אדער אז ס'קען זיין א מצב, די כהן גדול קומט דא אן מיט צוויי פרויען, אדער פארקערט ס'קומט דא צו א מצב וואס די כהן גדול בלייבט אנע גארנישט, נישט זיין אייגענע פרוי און נישט שפעטער די מיידל. א מצב אז איך זאל אייביג האבן איין פרוי אדער מיין ערשטע אדער מיין צווייטע, דאס האט די גמרא געזוכט און דערווייל נישט געטראפן. די גמרא גייט יעצט ווייטער זוכן און זען ווי אזוי איז דאס שייך. איז לאמיר נעמען די גמרא פינף שורות פון אויבן. זאגט די גמרא אזוי, לאמיר פרובירן א נייע פאל. אלא דמגרש להו לתרוייהו. לאמיר מאכן אזוי. ערב יום כיפור גייט ער חתונה האבן מיט די מיידל. יעצט האט ער צוויי פרויען, האט זיין אייגענע פרוי און האט די מיידל. און ער געט א גט, געט ער פאר ביידע. און ער זאגט אזוי. לחדא אמר לה, הרי זה גיטך על מנת שלא תמות חברתך. פאר די צווייטע מיידל זאגט ער אזוי. איך געב דיר איבער א גט ערב יום כיפורים, די גט וועט חל זיין פון יעצט פון פאר יום כיפור, על מנת שלא תמות חברתך, על מנת אז מיין ערשטע פרוי שטארבט נישט, דאס הייסט מיין ערשטע פרוי לעבט, זאלסטו וויסן ביסטו א גרושה און מיר האבן נישט קיין שייכות, דעם גאנצן יום כיפור, דו ביסט נישט מיין פרוי, דו ביסט גארנישט צו מיך. דאס איז איין גט וואס ער געבט. ולחדא, און פאר זיין ערשטע פרוי זאגט ער, אמר לה, הרי זה גיטך, דא איך געב דיר איבער א גט, על מנת שלא תכנסי לבית הכנסת, על מנת דו גייסט נישט אריין אין יענע שול. אז דו טרעטסט אריין אין יענע שול זאלסטו וויסן, דיין גט איז אויס גט. אבער ווי לאנג דו טרעטסט נישט אריין אין יענע שול, זאלסטו וויסן האסטו דא א גט אין די האנט און די גט איז חל יעצט פון ערב יום כיפור, און מיר האבן נישט קיין שייכות דעם גאנצן יום כיפור נישט. איז לאמיר יעצט מאכן דעם חשבון. לאמיר אויסרעכענען. אויב זיין ערשטע פרוי זי לעבט, אלעס איז פיין און וואויל, איז אוודאי די מיידל, זי איז א גרושה, ווייל דאס איז דאך געווען די תנאי אינעם גט, אז אויב די ערשטע פרוי לעבט, איז די צווייטע מיידל א גרושה. און ממילא בלייבט ער טאקע מיט זיין אייגענע פרוי. זי לויפט אריין אין בית מדרש, דורך דעם וואס זי לויפט אריין אין בית מדרש, איז זי יעצט מבטל דעם גט וואס זי האט באקומען, בלייבט ער מיט זיין אייגענע פרוי. האב איך דא א וכיפר בעדו ובעד ביתו. נאך א היכי תמצא וואס קען זיין, איז בעצם אז די צווייטע מיידל אז זי זאל שטארבן. אויב זי שטארבט, שטיי איך ווייטער גוט. ווייל זי איז געשטארבן למעשה מיט א גט אין די האנט, ווייל די ערשטע לעבט דאך יא. אויב אזוי קומט דאך אויס איך בלייב ווייטער נאר מיט מיין ערשטע פרוי, און ווייטער האב איך נישט קיין שום פראבלעם, האב איך דא א מצב פון וכיפר בעדו ובעד ביתו. וואס נאך קען געשען, איז פארקערט, לאמיר זאגן זיין ערשטע פרוי שטארבט יא, און אז זי שטארבט, לכאורה זי איז געשטארבן מיט א גט אין די האנט, ווייל זי איז דאך נישט אריינגעלאפן אין בית מדרש צו מבטל זיין דעם גט, און די צווייטע פרוי, די מיידל, זי איז טאקע יעצט מיין פרוי, פארוואס? ווייל למעשה די גט איז דאך נישט חל געווארן, די גט ווערט דאך נאר חל אויב די ערשטע לעבט יא, אבער אויב די ערשטע לעבט, די אויב די ערשטע איז למעשה געשטארבן, קומט דאך אויס אז די גט וואס די צווייטע מיידל האלט אין די האנט איז גארנישט ווערט, איז זי זיין טאקע זיין געהעריגע פרוי, אויב אזוי האב איך זייער פיין און וואויל, האב איך דא א כהן גדול, וואס ממה נפשך ער וועט האבן אדער זיין אייגענע פרוי, אדער די מיידל וואס מיט וועם ער האט יעצט חתונה געהאט. זאגט די גמרא זעסטו דאך, האב איך דא אן היכי תמצא, האב איך דא א וועג וואס איך האב דיר געטראפן, לפי שיטת רבי יהודה, איך גרייט דיר צו א פרוי, יעדער איינער באקומט א גט, יעדער מיט זיין אייגענע תנאי, און למעשה בלייבסטו נאר מיט איין פרוי. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דאס וועט אויך נישט ארבעטן, ווייל ודילמא לא מית חברתה, וואס קען געשען איז, לאמיר מאכן דעם חשבון, די ערשטע פרוי זי שטארבט נישט, אז זי שטארבט נישט, אוטאמעטיקלי די מיידל וואס האט יעצט חתונה געהאט איז א גרושה, ווייל אזוי איז דאך געשטאנען אין איר גט, אויב די ערשטע פרוי לעבט ביסטו א גרושה, פיין, איז די צווייטע זי איז ארויס פון פענסטער, פיין, זי דארף איך נישט האבן. אבער יעצט וואס קען געשען איז, דעם כהן גדול'ס אייגענע פרוי, זי האלט דאך אויך א גט אין די האנט, און כדי צו מבטל זיין איר גט, מוז זי גיין אין בית הכנסת צו מבטל זיין דעם גט. אבער ולא עיילה היא לבית הכנסת, זי וועט נישט אריינגיין אין בית הכנסת, והוה ליה גיטא דתבעיה גיטא וקם לה וקם ליה בלא בית. וואס געשעהט איז יעצט, דער כהן גדול בלייבט נישט מיט זיין אייגענע פרוי און נישט מיט דער מיידל. די מיידל איז געווארן א גרושה ווייל די ערשטע פרוי לעבט, די ערשטע פרוי איז געווארן א גרושה ווייל זי איז נישט אריינגעגאנגען אין בית מדרש. האב איך דא א כהן גדול וואס קרח מכאן וקרח מכאן, ביידע האבן א גט, און יעצט האט ער ווייטער נישט, וכיפר בעדו ובעד ביתו, יעצט האט ער בכלל נישט קיין בית, ווי די גמרא זאגט וקם ליה בלא בית, יעצט בלייבסטו אויסגעשפילט. איז ווייטער פרעגט דיר רבי יהודה, ווי קען זיין אזא סארט מציאות, ווי קען זיין אזא סארט פאל, אז איך האב טאקע וכיפר בעדו ובעד ביתו, איך גרייט צו נאך א מיידל, און פארקערט זי העלפט מיר על כל צרה שלא תבוא, דא קען איך קומען אין א מצב וואס איך שטיי ערגער ווי אנע גארנישט טון, נישט די צווייטע האב איך און נישט די ערשטע האב איך. איז ווייטער פרעגט די גמרא, וואס איז די מציאות, ווי אזוי ארבעט שיטת רבי יהודה אז איך זאל צוגרייטן נאך א פרוי? זאגט די גמרא ווייסט וואס לאמיר פרובירן א צווייטע פאל, אלא לחדא אמר לה הרי זה גיטך על מנת שלא תמות חברתה, פאר די צווייטע פרוי געב איך דעם זעלבן סארט גט, און איך זאג זי דא האסטו א גט, זאלסטו וויסן די גט איז יעצט חל פון ערב יום כיפור, אויב אויף יום כיפור די צווייטע ערשטע פרוי זי לעבט. כ'זאג דיר כלה, די מיידל וואס כ'האב יעצט חתונה געהאט, דא האסטו דיין גט, דיין גט איז יעצט חל פון ערב יום כיפור, אבער ווען איז עס חל? אויב די ערשטע פרוי זי לעבט אויף יום כיפור, ביסטו א גרושה. קומט דאך אויס, בעצם איז ער אקעי יעצט, ווייל ער האט זיין אייגענע פרוי. אבער יעצט ולחדא אמר לה, צו זיין אייגענע פרוי זאגט ער, הרי זה גיטך על מנת שאכנס אני לבית הכנסת. דא האסטו א גט, על מנת איך לויף אריין אין בית מדרש. אויב איך לויף נישט אריין אין בית מדרש, זאלסטו וויסן דיין גט איז גארנישט ווערט. ווען עסטו ווערן א גרושה מיין ערשטע פרוי? דאס איז ווען איך לויף אריין אין בית מדרש. יעצט לאמיר מאכן דעם חשבון. זאגט ער אזוי, דאי מתה הא, קיימא הא. אויב זיין אייגענע פרוי שטארבט, האט ער דאך די צווייטע מיידל מיט וועם האט יעצט חתונה געהאט, די גט וואס זי האלט אין האנט איז גארנישט ווערד, ווייל למעשה די ערשטע איז דאך יא געשטארבן, און אויב אזוי די גט איז גארנישט, פיין, בלייבט ער מיט א צווייטן פרוי, איז אקעי. פארקערט אויכעט, ואי מתה הא, אויב די צווייטע פרוי שטארבט, קיימא הא, בלייבט ער ווייטער מיט זיין ערשטע ווייב. די צווייטע פרוי איז זי געשטארבן, זי האט דאך א גט אין די האנט ווייל למעשה די ערשטע לעבט, אבער ער בלייבט מיט זיין אייגענע פרוי, איז ער ווייטער אקעי. יעצט הא מאי איכא למימר, וואס וועסטו מורא האבן? איין זאך קענסטו חושד זיין און זאגן, דילמא מתה חברתה בפלגא דעבודה. וואס קען געשען נאך איז, אז זיין ערשטע פרוי, זי שטארבט אינמיטן די עבודה. דאס הייסט, לאמיר עס אויסשפילן, לאמיר דא פארשטיין וואס איז געשען. די כהן קומט אריין און הייבט אן צו מאכן עבודת יום הכיפורים. און ער ארבעט, לאמיר זאגן ביז צען אזייגער. א גאנצע צייט טראכט ער, איך מאך די עבודה יעצט, על סמך מיין אייגענע פרוי. איך האב דאך א אייגענע פרוי, זי לעבט, על סמך דעם האב איך ביתו. איז די מיידל מיט וועם איך האב חתונה געהאט, זי איז א גרושה, ווייל מיין פרוי לעבט דאך, ווילאנג מיין פרוי לעבט, איז די צווייטע מיידל, זי איז א גרושה. איז מאך איך די עבודה על סמך דעם וואס איך האב מיין אייגענע פרוי. עס צען אזייגער שטארבט מיט זיין אייגענע פרוי. קומט דאך אויס למפרע ווען ער האט אנגעהויבן צו מאכן די עבודה, איז בעצם די מיידל, די פרישע מיידל וואס מיט וועם ער האט חתונה געהאט, איז בעצם געווען אויך זיין פרוי. דאס הייסט, פון אכט אזייגער אינדערפרי ביז צען אזייגער, ביז ווען זי איז געשטארבן, האט ער בעצם געהאט צוויי פרויען. און אויף דעם זאגט די גמרא, דאס איז דאך א פראבלעם ועביד ליה עבודה למפרע בשני בתים. קען דאך אויסקומען אזא סארט פאל, אז דער כהן גדול מאכט דא אן עבודה מיט צוויי פרויען. ערשטנס זיין אייגענע פרוי זי האט דאך געלעבט ביז צען אזייגער, און צווייטנס די מיידל איז למעשה יא זיין פרוי ווייל זיינס איז דאך געשטארבן, און אויב אזוי קומט דאך אויס אז ער מאכט אן עבודה מיט צוויי פרויען. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דאס איז אויך נישט אזא פראבלעם, ווייל איך האב דאך געלייגט דא נאך א תנאי, און פאר דעם זאגט די גמרא אי חזי לה דקא בעי למימת, אז דו זעסט טאקע אזא סארט זאך געשעט, קדים איהו, גייט ער שנעל לויפן דעם כהן גדול, ועייל לבית הכנסת, און ער לויפט אריין אין בית מדרש, ומשוי לגיטא דהא גיטא למפרע. יעצט פאר זי שטארבט, לויפט ער אריין אין בית מדרש, די מינוט וואס ער קומט אריין אין בית מדרש, די גט וואס זיין פרוי האלט אין האנט, איז דאך יעצט חל למפרע פון ערב יום כיפור, קומט דאך אויס ווען ער האט אנגעהויבן צו מאכן די עבודה היינט אינדערפרי, אין הכי נמי אין זיין קאפ האט ער געמיינט אז ער האט נאך זיין אייגענע פרוי, אבער יעצט וואס ער איז געלאפן אין בית מדרש פאר זי איז געשטארבן, איז דאס דאך די גט פאר זיין אייגענע פרוי, און אויב אזוי קומט אויס אז ער בלייבט נאר מיטן מיידל. און פאר דעם זאגט די גמרא האב איך דיר יעצט געטראפן, נאך זיבן מאל פרובירן האב איך דיר געטראפן א וועג וואס דאס פארענטפערט שיטת רבי יהודה. רבי יהודה זאגט, גיי צוגרייטן א צווייטע מיידל על כל צרה שלא תבוא, וואס איז די וועג? דאס איז די וועג. איך געב א גט פאר די צווייטע על סמך ווי לאנג מיין ערשטע פרוי לעבט, ביסטו א גרושה? איך געב פאר די ערשטע פרוי א גט על סמך איך לויף אריין אין בית מדרש ביסטו א גרושה? און אזוי די מינוט וואס ער זעט אז ס'געשעט עפעס, געט א לויף אריין אין בית מדרש, דורך דעם ווערט זיין ערשטע פרוי זי ווערט א גרושה, די צווייטע פרוי זי טאקע זיין פרוי, און אזוי קען ער טאקע מקיים זיין די וכיפר בעדו ובעד ביתו. נאר די גמרא פרעגט יעצט, איין מינוט, מתקיף לה רב אסי, ואיתימא רב עוירא, אלא מעתה, יעצט וואס דו האסט מיר אויסגעטייטשט, דו האסט מיר געזאגט ווען די תורה זאגט מיר וכיפר בעדו ובעד ביתו, וואס מיינט ביתו? ס'מיינט צו זאגן אז איך קען נאר האבן איין פרוי, און פאר דעם זוך איך די אלע סארטן היכי תמצא'ס ווי קען איך אנקומען נאר צו איין פרוי, איז אויב אזוי דארף איך דיר עפעס פרעגן, שתי יבמות הבאות מבית אחד. איך האב א מאן וואס ער איז געשטארבן, ער האט נישט געהאט קיין קינדער. יעצט ער האט נישט נאר געהאט איין פרוי, ער האט געהאט צוויי פרויען. לכאורה ער העט נישט קענען מאכן קיין יבום. ווייל די תורה זאגט מיר ביי יבום, ואמרה ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו. יבום ווערט אויכעט אנגערופן בית. און אז דו האסט מיר יעצט אויסגעטייטשט בית מיינט איין פרוי, אויב אזוי לכאורה ווען איך האב דא צוויי פרויען וואס האבן חתונה געהאט צום זעלבן מאן, קיין איינער האט נישט געהאט קיין קינדער, פעלט דאס אין בית, איז דאס צוויי פרויען, און לכאורה וועל איך נישט קענען מאכן קיין יבום. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דאס איז נישט קיין קשיא. יבמתו יבמתו ריבה. די תורה זאגט מיר עטליכע מאל די ווארט יבמתו ביי די פרשה דארט פון יבמה. וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן, יעדע יבמה נישט קיין חילוק וויפיל ס'איז דא, צו די מאן האט געהאט איין פרוי, צו געהאט צוויי פרויען, יעדע איינע פון זיי דארף האבן יבום אדער חליצה, און פאר דעם דארטן פרעגט מען נישט די קשיא פון בית. פרעגט די גמרא נאך א קשיא, מתקיף לה רבינא, ואיתימא רב שרביא, אלא מעתה ארוסה לא תתייבם. אז דו האסט מיר געזאגט, ווען די תורה זאגט מיר ביי אונז בית, מיינט דאס זאגן בית טאקע אז ס'מוז זיין א פרוי וואס האט חתונה געהאט, נישט נאר אירוסין, נאר ס'מוז זיין נישואין אויכעט, אויב אזוי, ווען איך האב דא א מענטש וואס איז געשטארבן, ער האט נאר געהאט אירוסין, אבער געשטארבן אן א קינדער, לכאורה זי וועט נישט קענען מאכן קיין יבום, נישט קענען מאכן קיין חליצה, ווייל דאס איז נישט קיין בית, בית מיינט אז מ'האט געהעריג חתונה געהאט, און זיי האבן דאך נישט חתונה געהאט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דאס איז אויך נישט קיין קשיא, החוצה לרבות את הארוסה. די תורה זאגט אונז החוצה, די ווארט החוצה לייגט אונז די תורה אריין, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, פשוט פשט מיינט עס אז זי קען נישט חתונה האבן מיט א צווייטן מיט א פרעמדן פאר זי גייט האבן פאר זי גייט האבן יבום אדער פאר זי גייט האבן חליצה. אבער טייטש איך אויס די ווערטער לא תהיה אשת המת החוצה, די פרוי פונעם מת וואס זי איז נאר געווען חוצה, זי איז נאכנישט געווען געהעריג חתונה געהאט מיט אים, אפילו אין אזא פאל קען זי נישט גיין חתונה האבן מיט א צווייטן נאר זי מוז האבן יבום. איז הגם ביי אונז ווען די תורה זאגט אונז בית, אוודאי מיינט דאס אז זי מוז האבן געהעריג חתונה געהאט, אבער וויבאלד די תורה זאגט מיר לגבי יבום די ווארט החוצה, פארשטיי איך אז דאס מיינט אז אפילו זי איז נאכנישט געווען א געהעריגע פרוי, נאר זי איז געווען א חוצה, זי איז געווען כאילו די פרוי פון אינדערויסן, נאך אלץ דארף זי מאכן די מצוה פון יבום. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, כהן גדול מקריב ואונן. מען גייט דא א מינוט אוועק פון וואס מען האט גערעדט ביז יעצט, און די גמרא גייט פרעגן א קשיא פון די סוגיא וואס מען האט גערעדט ביז אהער. זאגט ער אזוי, א כהן גדול אז ער וויל, קען ער גיין מאכן א עבודה אפילו ער איז א אונן. דאס הייסט, האט געהאט איינער פון די ז' קרובים זענען געשטארבן, בעצם די טאג פון די קבורה איז א אונן, און א נארמאלע כהן, א כהן הדיוט טאר נישט מאכן, טאר נישט מאכן די עבודה, קען נישט עסן קדשים. פארן כהן גדול זאג איך, דו קענסט יא מאכן, דו מעגסט מאכן די עבודה. כהן גדול מקריב ואונן, אבער ואינו אוכל. עסן קדשים דאס קענסטו נישט, דאס לערן איך ארויס פון מעשר, לא אכלתי ממנו בעוני, עסן טאר ער נישט, אבער מאכן די עבודה קען דער כהן גדול יא מאכן. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, כל היום. די גמרא פארשטייט דא איין מינוט, מאי כל היום? שיטת תנא קמא פארשטיי איך זייער גוט, תנא קמא זאגט מיר, די כהן גדול וויל מאכן די עבודה, געזונטהייט קענסטו מאכן די עבודה, אבער רבי יהודה זאגט כל היום, וואס מיינט דאס כל היום? וואס זאגסטו דערמיט? אמר רבא זאגט רבא איך וועל דיר מסביר זיין, לא נצרכה אלא להביאו מתוך ביתו. זאגט רבא זאלסטו וויסן, ס'דא א מצוה, דו כהן, דו האסט יעצט פארלוירן איינעם פון די ז' קרובים, איך וויל דיר אראפנעמען די קאפ פון דעם וואס איז יעצט געשען, ס'איז א מצוה דיך אריינצוברענגען, קום אריין אין בית המקדש, קום מאכן די עבודה. נישט ווי תנא קמא זאגט אז ער וויל מעג ער, פארקערט ס'איז א מצוה ער זאל קומען מאכן די עבודה. אויף דעם פרעגט די גמרא, אמר ליה אביי, פרעגט אביי א מינוט, השתא לרבי יהודה אפוקי מפקינן ליה, מען זעט רבי יהודה ער איז מחמיר ביים כהן הדיוט, און ער זאגט פארן כהן הדיוט, דו גיי ארויס פון דא, דתניא, אזוי ווי מיר זעען, די ברייתא זאגט אונז היה עומד ומקריב על גבי מזבח, איך האב דא א כהן הדיוט וואס שטייט אויפן מזבח, ער האלט מיטן מקריב זיין א קרבן, ושמע שמת לו מת און האט געהערט איינער פון זיין משפחה איז געשטארבן, מניח עבודתו ויוצא דברי רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, נעם דעם כהן הדיוט, פארשיק אים ארויס, אפילו דו האלטסט אינמיטן עבודה, ער שטייט אויפן מזבח, ער איז דא דער מקריב דעם קרבן, האסט געהערט איינער געשטארבן, ביסט א אונן, גיי ארויס פון דא. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט ניין, יגמור, ער קען צוענדיגן. דאס הייסט אזוי, בעצם די גאנצע לימוד צו איך מעג יא מאכן עבודה צו נישט שטייט ביים כהן גדול, ביים כהן גדול שטייט על כל נפשות מת לא יבוא, לאביו ולאמו לא יטמא, ומן המקדש לא יצא, ולא יחלל את מקדש אלוקיו. דאס שטייט נאר ביים כהן גדול, דאס הייסט, די תורה זאגט אונז, ערשטנס דער כהן גדול קען זיך נישט מטמא זיין, און מן המקדש לא יצא, ער מוז נישט ארויסגיין פון בית המקדש, ער קען ווייטער מאכן זיין עבודה. דאס איז אבער דווקא פארן כהן גדול, די כהן הדיוט, אים לערן איך פונעם כהן גדול, דער היתר מען קען ווייטער מאכן די עבודה, דאס איז דווקא פארן כהן גדול, אבער כהן הדיוט, ניין ניין ניין, ביסט א אונן, דו קענסט נישט ווייטער מאכן, דו קענסט נישט מאכן די עבודה, דאס איז קלאר. די שאלה איז נאר ווען איך שטיי דא אינמיטן, איך בין יעצט אינמיטן געוואר געווארן איינער געשטארבן אין מיין משפחה, זאגט רבי יהודה, איך בין אויף אזוי ווייט מחמיר, און איך זאג אים גיי ארויס פון דא, איך וויל נישט דו זאלסט דא זיין און ווייטער מאכן די עבודה. איז פאר דעם פרעגט די גמרא ווי רש"י איז מסביר, ואת אמרת מייתינן ליה מתוך ביתו? ווילסטו מיר זאגן, שיטת רבי יהודה איז כל היום און רבא ווילסט מיר אויסטייטשן אז איך ברענג דעם כהן גדול קום קום מאכן די עבודה? דו זעסט דאך ביים כהן הדיוט איז ער גאר מחמיר און איך זאג אים ווייסט וואס כהן הדיוט גיי ארויס פון דא אינמיטן. ווילסטו מיר זאגן ביים כהן גדול גייט ער די אנדערע עקסטרים און ער זאגט אים ניין קום אריין איך וויל זאלסט יא מאכן די עבודה? ווי דער ריטב"א איז מסביר נאך אביסל מער, וויבאלד איך לערן דאך די גאנצע כהן הדיוט לערן איך פונעם כהן גדול, איז די אפאזיט פון זאגן פאר'ן כהן הדיוט, דו מאך נישט די עבודה דא, וואלט געווען פאר'ן כהן גדול זאגן אקעי, אז דו ווילסט קענסטו ווייטער מאכן, אבער אים אריינברענגען זאגן קום ס'איז א מצוה זאלסטו אריינקומען, דאס האט נישט קיין פשט. ווייל אויב לערן איך עס פון כהן גדול, און איך זע ביים כהן גדול איז דא א מצוה איך זאל אים אריינברענגען, וואלט איך געדארפט זאגן ביים כהן הדיוט, ס'איז א מצוה נישט, ער דארף נישט. אבער זאגן אז ער מעג נישט, און פארקערט נאך אינמיטן עבודה מוז ער אוועקגיין, דאס האט נישט קיין פשט. איז פון דעם וואס דו זעסט אז ביי די כהן הדיוט איז רבי יהודה אזוי מחמיר, און ער זאגט אפילו דו ביסט אינמיטן, הער אויף און גיי ארויס, קען נישט זיין ביים כהן גדול איז רבי יהודה דער וואס זאגט, כהן גדול קום אריין איך וויל דיך דא האבן. און פאר דעם זאגט די גמרא, ווען רבי יהודה זאגט דא די ווערטער כל היום, קען דאס נישט מיינען אז פארקערט ס'איז א מצוה, איך וויל דיך דא האבן. איז אלא אמר רבא, פאר דעם זאגט רבא ביסטו גערעכט. ווייסט וואס, לאמיר טוישן ביים פשט. מאי כל היום, ווען רבי יהודה האט געזאגט דא כל היום, זאגט ער אזוי לומר שאינו עובד כל היום, די טאג וואס ער איז געוואר געווארן היינט איז אים געשטארבן איינער פון זיין קרובים, די טאג, יעצט מאך נישט קיין עבודה. שאינו עובד כל היום, גזירה שמא יאכל, ווייל כ'האב מורא די כהן גדול, הגם דו מעגסט, אבער גזירה מדרבנן, זאג איך פאר'ן כהן גדול קום נישט דא מאכן די עבודה היינט, ווייל שמא יאכל, כ'האב מורא דו וועסט גיין עסן. און דאס איז דא די מחלוקת. תנא קמא געהאלטן, כהן גדול מקריב ואונן. קומט רבי יהודה און זאגט ניין, דעם טאג וואס דיר איינער געשטארבן מאך נישט די עבודה ווייל כ'האב מורא דו וועסט צוקומען צום עסן. איז אמר ליה רב אדא בר אהבה לרבא, מי גזר רבי יהודה שמא יאכל, און דא קומט עס יעצט צוריק אונז אונזערע גמרא, איז טאקע ומי גזר רבי יהודה אז שמא יאכל, איז דאס טאקע א פראבלעם, כ'האב מורא די כהן גדול וועט בטעות קומען צו עסן, והתנן אונז האבן דאך געלערנט רבי יהודה אומר ואשה אחרת מתקינין לו, איך גרייט אים צו א צווייטע פרוי שמא תמות אשתו, טאמער זיין אייגענע פרוי שטארבט, זאל ער האבן א מיידל וואס זי וועט זיין זיין פרוי. אויף דעם פרעג איך דיר ואי מתה אשתו. אויב אזוי עביד עבודה, ולא גזר רבי יהודה שמא יאכל. איך זעה דאך דא, רבי יהודה זאגט, איך ברענג צו א צווייטע ווייל איך האב מורא זי העט שטארבן, אבער דו העסט ווייטער קענען מאכן די עבודה כהן גדול יום כיפור. וואס איז מיט שמא יאכל? אויב זאגסטו מיר רבא יעצט אז שמא יאכל לפי רבי יהודה איז א פראבלעם, ווי קען איך דא צוגרייטן נאך א צווייטע פרוי, ווייל אפשר זיין אייגענע פרוי וועט שטארבן, אויב זיין אייגענע פרוי איז געשטארבן, אויב אזוי האב איך איז ער דאך א אונן, האב איך א פראבלעם פון שמא יאכל, און אויב אזוי, פון דעם וואס איך זעה אז רבי יהודה זאגט ניין, גרייט צו א צווייטע פרוי. עסן? ניין, עסן נישט קיין פראבלעם, איך האב נישט קיין מורא פון שמא יאכל. אויב אזוי דארף איך ווייטער צוריק פארשטיין, ווען רבי יהודה זאגט כל היום, וואס מיינט ער דא צו זאגן כל היום? ווייל שמא לא יאכל, שמא יאכל, לפי רבי יהודה לכאו' איז דאס נישט קיין חשש. אמר ליה זאגט ער אים ניין הכי השתא איך פארשטיי נישט דיין קשיא בכלל. התם כיוון דיום הכיפורים הוא, וויבאלד ס'איז יום כיפור דכולי עלמא לא קאכלי, הוא נמי לא קאתי למיכל. יום כיפור, קיינער עסט נישט, איז הגם די כהן איז א אונן און ער טאר נישט עסן, האב איך נישט מורא צוקומען צום עסן, קיינער עסט נישט, ער וועט אויך נישט צוקומען צום עסן. מה שאין כן הכא, דא אז אויב איינער פון די קרובים זענען געשטארבן, דכולי עלמא אכלי יעדער איינער עסט, הוא נמי אתי למיכל, עט ער אויך קענען צוקומען צום עסן. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסט וויסן כל היום, זאגט מיר רבי יהודה קום נישט אריין דעם טאג וואס יענער איז געשטארבן, ווייל איך האב מורא שמא וועסטו קומען צום עסן. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, די קשיא באדארף אביסל פארשטענדליך זיין, וכי האי גוונא מי חיילא עליה אנינות, די גאנצע קשיא איז דאך נישט קיין קשיא, דו זאגסט אז יום כיפור ער איז טאקע אונן, אבער איך האב נישט מורא ווייל קיינער עסט נישט. אבער והא מגרשה, מיר האבן דאך יעצט אדורכגעשמועסט דעם גאנצן שמועס דא, אז זיין ערשטע פרוי איז בעצם א גרושה ווייל ער העט אריינלויפן אין בית מדרש, דאס ער העט גט'ן זיין אייגענע פרוי, קומט דאך אויס אז בעצם יום כיפור ווען ער מאכט דא די עבודה, אפילו זיין אייגענע פרוי איז אים געשטארבן, איז זי א גרושה, זי איז נישט מער זיין פרוי, איז ער נישט קיין אונן בכלל, און וואס איז געווען דא די קשיא, די שמועס, יא חושש לאכילה נישט חושש לאכילה. דא איז א צווייטע פאל, ער איז בכלל נישט קיין אונן דא, זי איז א גרושה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס איז נישט קיין קשיא, נהי דאנינות לא חיילא עליה, אבער אטרודי מי לא מטרידא. א מענטש וואס האט א טרידה, וואס הייסט צו זאגן, ער איז יעצט אין אזא מצב, זיין פרוי איז אים געשטארבן, הגם בעצם אן בוקס איז זי טאקע א גרושה, אבער למעשה האט ער געוואוינט מיט זי יארן לאנג צוזאמען, און יעצט איז זי געשטארבן, אוודאי זיין קאפ איז אים נישט אויפן פלאץ. ווען די תורה זאגט ווען דו עסט קדשים, זאגט די תורה למשחה, ס'איז אלס שטאלצקייט, אלס גדלות, מיט שמחה, און ווען דו האסט דיין פרוי איז יעצט געשטארבן, אפילו למעשה אן פעיפער איז זי געווען דיין גרושה, אוודאי וועט ער זיין טרוד, און פאר דעם מעג ער אויך נישט עסן קיין קדשים. און פאר דעם פרעג איך דיר א שאלה, איך זעה דאך לגבי יום כיפור, רבי יהודה איז נישט חייש לאכילה, און דא איז ער יא חייש, האסט מיר געענטפערט א גוטן תירוץ. אבער מיין קשיא איז ווייטער געווען א גוטע קשיא, כאטשיג בעצם זיין פרוי איז א גרושה.